Iudica me Deus, dice me causa meam, de gente non sunt ab mine iniquo doros obeacum. Creator estes, fortitudo me, quare mea peste, quare Christus in charitum, afflegit me inimicus. Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et deduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernaculatum. Et in troi pedantare Dea, Dei impedete vica civentur te me. Confitebo tibi incidera Deu, Deus meus, quare tristis es anima mea et quare conturbas me. Spera Deum, quenia mai tu profetibus, et salutare vultus mea, Deus meus. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Intro ebo ad altare Dei. Ad impedete vica civentur mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Defecit celum et terram. Confiteo Deo omnipotensi, Deati Maria, Sancta Virgini, Deati Michele Arcangelo, Deati Domine Battiste, Sanctis Apostolis Petrus Paulo, Omnibus Sanctis et Vobis Patres, Uia Petavi Nimis, Coritatio de Verbo et Ofeli, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo Pretoria da Mariam, Sancta Virginem, Deati Michele Arcangelum, Deati Unem Battistam, Sanctus Apostolus Petrus Paulo, Omnes sanctos et vos patres, ora de promia de dominum Deum nostrum. Miserete tui omnipotens Deus, et mystificatis tuis pedicate et vita vitae. Amen. Confitio Deum omnipotensi, Beata Maria, Semper Virginia, Beata Michele Arcangelo, Beata Ioni Baptiste, Sanctus Apostolus Petri et Paolo, Omnibus Sanctus et Sanctificate, Cleve Capimus Facitatio Verbo. Mea culpa, mea maxima culpa. Idia preco Beata Maria, Semper Virginia, Beata Michele Arcangelo, Beata Ioni Baptista, Sanctus Apostolus Petri et Paolo, Omnes Sanctus et Sanctificate. Miseria tu vestri omnipotens Deus, et dimisis peccatis vestris, peducat vos vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericordiorum. Amen. Deus tu conversus verificabis nos. Et lebs tua et abitore in te. Ostende nobis Domine misericordiam tuam. Et salutare tuam de nobis. Domine exaudi orationem meam. Et clamam meus et veniam. Dominus obiscum. Sacerdotes tui, Domine, induant justitiam et sancti tui exultent, propter Davide servum tuum non avertas faciem Christi tui. Memento Domine David et omnis mansuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Sacerdotes tui, Domine, induant justitiam et sancti tui exultent, propter David servum tuum non avertas faciem Christi tui. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus, rex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei Filius Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipe le peccationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus. Oremus. Deus qui omnia prote in hoc saeculo de relinquentibus, centuplum in futuro et vitam aeternam promisisti, concede propitius ut sancti pontificis Paulini vestigiis inerentes, valeamus te rena despicere et sola celestia desiderare, qui vivis et regnas cum Deo Patri in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus omnium fidelium, pastor et rector famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tue prece voluisti propitius respice, da ei quesumus verbo et exemplo quibus preies proficere,
ut ad vitam una cum grege sibi credito perveniat sempiternam, per dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistole Beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, scitis gratiam Domini nostri Iesu Christi, quoniam propter vos et genus factus est, cum eset dives, ut ilius in opia vos divites essetis, et consilium in hoc do, hoc enim vobis utile est, qui non solum facere, sed et vele cepisti ab anno priori, tunc vero et facto perficite, utque madmonum promptus est animus voluntatis, ita sit et perficiendi ex eo quod abetis, si enim voluntas prompta est, secundum id quod abet, accepta est, non secundum id quod non abet. Non enim ut aliis sit remissio, vobis autem tribulatio, sed ex equitate. In presenti tempore vestra abundantiae lorum in opia suppleat, ut et illorum abundantia vestre in opie sit supplementum, ut fiat equalitas, sicut scriptum est, qui multum non abundavit, et qui modicum non minoravit. Ecce sacerdos magnus quindiebus suis placuit Deo, non est inventus similis illi qui conservaret legem excelsi. Alleluia, alleluia, tu es sacerdos in eternum secundum ordinem Melchisedec. Alleluia. Dominus vobis. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, nolite timere fusillus Grex, quia cum placuit pater vestro dare vobis regnum. Vendite qui possidetis et date elemosinam, facite vobis saculos qui non veterascunt, tesaurum non deficientem in celis, cor fur non appropriat neque tinea corrumpit, ubi enim tesaurus vester est, ibi et cor vestrum erit. In veni David, servum meum, oleo sancto meo unci eum, manus enim mea auxiliabitur ei, et brachium meum confortabit eum.
Per omnia saecula saeculorum, Dominus vobiscum, sursum corda, gratias agamus Domino Deo nostro, vere dignum et justum est, ecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater Omnipotens et Dani Deus, per Christum Dominum Nostrum, perquem majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes tremum potestates, Celi celorumque virtutes ad beata seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admiti iubeas et pecamur, subici confessione dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt celi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praecepti salutaribus moniti, et divina institutione formatia audemus dicere. Pater noster qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei, ut vollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, ut vollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, ut vollis peccata mundi, dona nobis pace. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Sanctus Apostolus Petro Paolo, amibus sanctus et tibi fata, quibuc avenibus cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, Deo prego Beata Mariam, Semper Virginem, Beata Michaelum Arcangelum, Beata Mionum Baptistam, Sanctus Apostolus Petro Paolo, amibus sanctus et tibi fata, orare per mea Dominum Deum nostrum. Miserie tu vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, peducat vos vitam aeternam. Amen.
indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribu ad vobis omni potens et misericors Dominus. Amen. Domine non sum dignus et in cessu tecum meum, sed tantum diverbo et sanabitur animae. Domine non sum dignus et in cessu tecum meum, sed tantum diverbo et sanabitur animae.
Fidelis servus et prudens, quem constitui dominus super familiam suam, ut det illis in tempore triticimen suam. Dominus vobiscum. Oremus. Tribue nobis per ex sancta Domine illum pietatis et humilitatis affectum, quem ex hoc divino fonte ausit sanctus pontifex tuus Paulinus, et ipsius intercessione in omnes qui te deprecantur, gratiae tue divitias benignus effunde, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Ec nos quesumus Domine Divini Sacramenti Paceps io protecat et famulum tuum Franciscum, quem pastorem Ecclesiae tue prees evoluisti, una cum commisso sibi gregge servet semper et muniat, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite in. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebre eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium periberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat illi lux, et ut testimonium periberet de lumine. Erat lux vera, qui illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quod quod autem receperunt eum delite eis potestatem filios dei fieri, Is qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia Patre, plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus, exules fili Evi, a te susperamus, dementes sufflentes in ac lacrimarum valle. Eia ergo et vocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte, Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Signe officiamo, commissionibus Christi. Oremus Deus, fugium nostri abiertus populum et clementem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria, Cum beato Iosef, ius ponctus ac beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctimatis Ecclesiae preces fundimus,
Misericordia benius exaudi pariundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael, Arcangeli, defendilos in prelio, contra nequitiam et insidias diaboli est presidium, imper et illideo, subices de peccamur, tuque princeps militiae celestis, Satanam malius, quae spiritus malignos, qui ad peditionem animarum pavegontur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Cor Jesu sacratissimum, cor Jesu sacratissimum, cor Jesu sacratissimum, miserere.